Arni siya parman biti lang so youth club a hinpen hornat pia lang sunalong an kahumri pon. Korkan tialong BJP mass joining kapedua hut bangsuri siya pai BJP along kaching bedun. Khat long inut ki thitang abangar pum kilong. तेरी मेरी गल्लाएं होगी मशहूर करना कभी तू मैनू नजरों से दूर छुप छुप के मुझे देखा तू कर सारी सारी रात जो अख लड़ जावे सारी रात नींद ना आवे मैनू बड़ा तड़प तेरे बिन नहीं लगता दिल मेरा ढोले Karbi Anglong. This is a C score and I am super excited to be performing live at the Karbi People's Hall, Taralangso, Deepu on April 18th. I'd like to thank the Chief Executive Member of the Karbi Anglong Autonomous Council, Dr. Tuliram Ronghang, for inviting me. I'm thrilled to perform for you all, excited to see you all there, so don't. Karbi Anglong live adaba birta long peneli sami beauty bepi pini birtang ton pen arjupunik thang. Phode det tengni det puasaram theson si Karbi Anglong long pen angtana district jasemet tibok tirai lason si Nagaon Morigaon district long bangahem paduduna Karbia so tuma pran kedam nang lake akimialam kalilo. Kedam tang surihini ra inkora sianingkan jangmi poni phai inkora hiniani Nagaon district rohalong kedo inut prakas borthakura hemalong kachubi pon ningkan krehini arta kijum he karitang sumilarong hangpia phan cholangrem detpen mi ki kaichok alam ki setame ningkan ke thom pleng dera phianta ahok perkang sai longlilang Lason thot si kedam tang jangmi ni phai kre trokani le thot setame inut BA second year ki charli bom karbiari so lo ki charlia bohalong apran damnang lilo Ahok kidam tang jangmi ni phai kre trogani inurariso Jackson Crow lo thek nangjipura chinthong hawar pen chiusi Morigaon district Azarbaria longkedo Profula Hazarika hemalongsi dodunlo bonta pining BA angdeng ki chali boma hurabangke kopi koson penone amithang ke sang angdeng hemalo masi apran dam nangjuilo Apran gidam juariso Jackson Crow chinthong constituency angkang kungri pia hawara sorpusi pachini pong Bangsolam Arjulong si Nagaon Karbi Students Association thi hekpen NKSA abitong atumpen adimalong an palidam si chingki jethan damlo Bangso putha ke tarli pamijia phan NKSA tumahin pen raikom sai khirapen ke dodun vek ahem phu Profula Hazarika tumpen ahokpen alam kachini japan pura chingki jethan bo mahut inut abang phu lam kang tang kaning jedu na jok malom so por hut anke soluk sudak amongwe ke japji angring sidolo bonta raikom sai khe tum ki khang don pena jok puthot ingsam jin pen chingki jethan ponlo bonta Jackson Crow kopi koson pen tong apran ke dam julo nei bangso puthak abangke klar dak pen alam the long pon pelang Hey, you listen, man. Emotional. This is what happened. Kedam tang surhini rain ko rahini ningkan karlitang sumila ronghang pia phan apranar muddet pena phi abangke chinthong amri hawar long kedu pinang anakar bia tuma bangke mithang sumar banghe mate mithang hawar pen akahilo bangke luki charya phan bidun de lopusi ningje ponentilo bonta karbia khetum aninga bangke katingni prapi napen ningcheroi prapi ka jok piniani anta luki charya men pen angtan banghem kibidun ingtonte derno na sojo karbia khe tuma ki songa bangke non pu anta ki songa bangki chichak nang bomno na si pho det
ting ni dedet puasa lam thia bangke Karbi akhia tu maphan kachikok binong si nang mandet lo. News report Karbi Anglong live. Jang mie chikloni phai kre troxier ni ani kang sampor phainer ke bapor raikom sai khia tum joy pen birta kilong ateng khatkhati police station ki parlo Nirmal Kumar T Estate ASRF kemadum Karagaung long bangke thomatum honthi meme rakia mar ki pon ki wan po birta long si ki honthi pen nebdun cheklo birta kilong pon atengke labang ke thomatum aphan rakia mar ki pon ki wan pu ka honthi pen rita libdun si hompli sabon homalong ki patu joy heroin drugs long pon loklong birta kilong ke homni drugs ke bekalong ki patu lapen homni ke apena lusi ki patu pen warning hulo sita raikom sakhetum abangalong anta kiri ka kuru ka joksi long pon loklong kene ponlong rakia mar ka dokawe gram thongke bra trogra tokbor trok 5 andu pusi birta long Bangso sailong kachirap lok paiwang artaningkan inkora troksi apuamen wanggen lapen arong hongphoi mon district Nagaland patpha artaningkan inkora troksi apuamen penjai arong amen hongphoi pangkong mon district Nagaland lapen yeikhai artaningkan thongkebrapli apuamen sanglang arong longke mon district Nagaland asor pupang thekpen net ingnang ponsi NDPS aron pen lamhoi pabon pondo lapen kine ponlong arakia mar an arona teng pen raikom sakhetum chipari deng pondo bukajan penananterang Karbi Anglong live. Assam Chief Minister pen ki pangdakpon Assami salam the Assam Sarkar pen official pangdakpon pu pualam the nilitum KSA pen JJCPA chikroidun thek the pusi phirangkya melong jailo kidamta por hud Karbi Roman script adaktame ilitum Karbiakhe kachisong ko anone balasoria hud kachisong Karbiarat ko anone kidukelak hem kangsang kidamna tumta duulo non hedjong Assam Sarkar pen Assam along Assamese alam thisi officially enang pupu ki pangdak puthak nilitum KSA pen ke kroikri athe barak valley lapen BTR along ke parlopon pe pusi Assam CM pen pangdak ponlo tang tenil tum Karbi Anglong lapen di mahasaw phan parlopon det lasi laso puthak nilitum kroikri jongsi patoiti det plute nilitum ahiring tangrak pen chisong tami dengnang kokpopuda phirangkia mailong ajoy rongchi hon pen pangdak ponlo and si hejong kipaklang pon the Assam government pen Assamese is the official language bang padopon pu bolan postpon pu bolan si paklang lo all over Assam lo anta la sila so long wan bang ke nil tu mage chedon lunde pusila bang so pinyang thek bang klang lo la si gopi poloma ni tumi puji pu bang ke je akai Dr. Himanto Biswa Sarma jong si itum BTD lapen barawali long jong si exemption tu pulotang de gopi posi itum Karbi Anglong di mahasaw aphan exemption ponpedalo asi totally la bangke ditum ke la bangso language bangke officially bani bangke ditum bangke Karbi lochali asong la pen JCCPA pen la pen la chotali Karbi Anglong ara to an la bangke chedon thekelo Karbi Anglong Autonomous Council along kichari bom Sarkar tumta chikroi dunangni athe ladak Karbi Anglong arat ke kroikri lasila so puthak Karbi arat phiri nangni la pen chisong vek nangji lasi prabjin pen la bangso notification chi en nangji anpar tala so puthak Karbi arat lapen Karbi akhe pharman karjap hamphang song du anta chisong nangji lapen Assam Sarkar pen nangki bailam thi bang kroidu nangni Assam Sarkar bi dun bomlote ilitu makhaisi virdat po ba kese Assam dan noi lapen la khe pan kache song ba song lan do make at least la solam makla lagi so wait me se common isulo la sila so pra kitum jongela Assam government to pangli tame itu mana convince tame da convince dai no la to bangke ki okobida ng lokor ki buji mati nang to pila ke sombe ya te english ta ki bono ya to komia ta dopo komia te te english bulo la na pali to ji sita punoi ek as apnar ke withdraw karo kintu apnar lage to provision ase yat local language to itu Karbi language and Dimasa language associate languages ape apnar karo yat Karbi language to promote karo da introduce to pabangsi itu mninge nai la bang lam thu lam dok ber bang ke li
kene du nang de ko du nang de. News report Karbi Anglong live. Lakhain Korasi Borjan constituency HDP Borjan APHLC party asai Hemalong Borjan APHLC lapen CPIML Chelang Rapet pen Sainik School aputhak lapen Assamese official language Karbi Anglong along kapinchong aputhak Pherangkia mai ke pha padupono Bangso Pherangkia mai along APHLC Tiripi Law Secretary Samson Teron APHLC Borjan CC Meipu Riso Teron Chunbang Men Singh Timung CPIML Borjan Area Committee in charge Ken Singh Kramsa CPIML District Committee Chunbang Bikram Singh Terang Lapen Ari Sangho Tum Chitongdun Lason si kedam tangani APHLC lapen CPIML tum Sarpu Terona rong humri dampen Sainik School aputhak chinggi chingwai damlu Lasinele tum kahumri dampen kachini pondong ke Sarpu Terona rong rat non puta Sainik School kibi jalong ali kupima ke hingno ang tonalam chini pet pelang Lasi BJP tum hadagara pan ki pamang hujia phansi ki claim compensation apen voring varsai pensi ke bai bonta ahok pet ke lahaya varsai ke longdunde admission kapilong tun jia phan akisungdo fees ador ke so lapen vorengang hoi lapen prekjam administration asai anta bang defense ministry pensi sainang ke claim ji lasi dagrar phan ali ki doji kali bonta longli si kana hokdun chiplang po Lasinile tum Sainik School ki bija longke chedon dun thekhe puta APHLC lapen CPIML party pen ningje ponlo Lapen Sarpu Terona rong along lesi kachipilo bonta kisung rappeji ke angkang pi penlo lasi Sarpu Terona rong arat ke wangji lang arni bangso Sainik School ki bi pen akasik sak dukok lepute alang tumsi adachi envet nangji puta ningje pontu nang nei pulen itung ki punam kali seta ili tum lang nang ji council ke thege ding atum ta nonson ki boy det ki duk det akar bi ba inglong aso tum hanjong si development wan ji pulo tangte rat tum bang a benefit long dun nang ji nili jungjung a chini bang ka alle long dun nahi lasi development ko tum pun ji kali pulo tangte ili tum labang so a school lang kim nang rang det pena phi rat tum jong si alle long dun de long lina hok dun thurong pulo tangte lasona development bang ke tum chok si de ji chini da lasi nili tum ajat le punonta Borjana constituency along sai silo niltum kido aposi long le bangke niltum chinghon pick lapen council tum jongsi kopine development claim ji pusita rada concern enangji Assam State along Assamese Salam official language kapinchong aputhak Karbi Anglong aphanta ki parlo pon ko aputhak APHLC lapen CPIML party pen ke chidon dekthe athe ahurisi Karbi akhe pen ke Assamese mek nang nilupura kachisong si Romana meksi en ponlo bonta akonon bangso adak chien thu pulote aphi kachiroisi nang manpo lapen jongsi akinang do ulipute high court supreme court antame lamhoi pidam nang kokputa Samson Teron pen ningje pontu Assamese akhe komane phan ke langselet pukali sidame itum ke aprang banda roman script si en pon bom lo lapen non tame la si tum en pon bom lo pot lapen kachet ton sitame itum roman script en si kachet ton di lam kaning je ponon tame roman manela non itum en bom ke areng ke lok popular sitame origin ke la ke roman ame ke mati di la si modified on si non itum abc ponon jat ponon tame itum la bang so letter bang script bang ke nang plan thulo la areng ke lok tum si kachoram don thulo hala tomlo la si haladak UN RIP pulong etok do United Nation Declaration on the Rights of Indigenous People pulong etok do je khai so atum bangke amethang ajutang amethang alama ki lapen amethang aning ke hang ateng pen a script ta enlong lapen government atum laposon forceful pen ekdom lapuk en ingtung te sadame ekdom nang bibori det pu haladak laposon long le long United Nations along da chingwai do dilai pen bijorong pi Karbi Anglong life Nangli gastric pen kedang lok diabetes blood pressure pen kedang lok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai nangli choik tha angthek misen chelongji amar jivan adowai so amar jivan dawai ki endun pen ni bong ni ana ki jun pen ki miang thek chelong pon bomlo lasila bong pri ana ki jun pen anu se ki mi deje pha e jun po Nasi abang hutin tak lebang so marjivo na dawai cu endun hurtha lepe pun cu kontek dun hurtha kiso ibang ajo na kiso bong am tak
kimi pon jia phan abang putin na chu endon ran ti thani ta ki chu pen si kimi yang the ki chilong si pini rat tum han pachini dun lo ange so de vai chu chen ko ge phung pong ge so phugar ting son son ke so son do pik se tanane la so de vai ke chu pene nan the akimi ya son si che theklong na pen an pe ni ta chu me mu cha ta son si che theklong Jang mini phai kre troxiani Karbilo Charlia Song Dipu District Committee tumpen patir piponsi Langkaijan ing Hanadong Community Hall along longle philang kachirai kom japhan chirok tok lapen ingdeng kep asat lang ki un donatuma phan karchu ame padupon Lasomsi Karbilo Charlia Song Dipu District Committee Jona Singh Bay Pen kachipain phu poname along Alohiaman Pen Karbilo Charlia Song ame phu Samson Teron Jakas Chairman Khon Singh Teron HTL Chairman Sai Singh Rongpi Karbilo Charlia Song Bidisar Robindro Rongpi Karbilo Charlia Song Tiripi Organizing Secretary Bida Singh Leng Rap Chunbang Ajoy Rongchehon na pen Langkai Jana Hawar Rong Asar Penchinglo Rong mi karatum chitongtun Langkai Jana Hawar ke Marara Longri ki Parluang Kang Pinak Bonta la so Hawar Araratum Haku Pisar Pusar Akai Hutpensi Rong Rup Chukim Pono Bonta Piniarni Anta Kaching Thur Avarsai Longdun Dilang Lasi Langkai Jana Hawar Karbi Araratum Kaching Thur Sai Amu Penchenglo Longle Philang Kachirai Kom Thekji Apan La so Melong Kachetongdun Aluhia Tumpen Jumisen Alam Jai Pono ke labang so non bang ke da government ben pu bang ke da ke wildlife sanctuary busi pang da kon lo sita me la so prang men si la so a hawar long ke itum karbi tum jase me pe ke do ke kachu kim tang arong lo lage ha pusar fisar hakku pen da me labang so arong do lo la si labang so arong ke do tang pen salang le tum da ga rong tum han thang konsal se pin chingki ke pin men si la buson si la tum pachirai det busi la da man paklang lo la si nitum hin pen bang ke labang so arong long bang ke non bang ke dam nai pu ke labang ke nitum ma che don de pin lo la so arong ma si do thip nang po lan cho takali Karbi Anglong Thomas Council pendak un ben ake prabang ke development mai pinang bu ke ladaka arong asor bang la dungarai rong asor bang kamatha kisung bang ke lalo non la marat longri pu pangdak de damasi la hai ka do ka be rong bang ke marat longri angkang si bang jui tenglo la sila tum ladak alang litum ladak ke do ke thak ko sonima chuti ki jongoi ko sonima Nasi ini tum cetan lo lake non ladak kedo atum abang pu atum rong do koan le rong doan sitame lake tumi pini lege bang rada ka hem nang cikim lage do prong kali nasi alang litum ke ha fisar pusarar ni bensi dak kedo nasi lake ancestral land lo alang litum ancestral land lo nasi alang litum sita dake to aron do mene aron do ta hai lapen aron do sita alang litum ta dak kedo nangi kedo long yi choklem chodam long yi aron do News Report Karbi Anglong Live Lakhain Koi Singhason Constituency Angkang Hawar Kimi Arong Asar Horendra Timung Sinar Hong Pharla Long Adapor Phai Kep Pen Kicheng Siang Deng Mai Hoba Timung Sinar Aru Kurjon Kachipang Don Mate Kicheng Si Timung Sinar Chingrumame Paman Pon Labangso Kicheng Siang Deng Timung Sinar Chingrumame Long Kachitong Dun Dipu Rong Ni Hang Pen Bidisar Lawrence Timung Sinar Birik Timung Arong Asar Longki Timung Sinar Hanjang Langso Pen Kangbura Timung Sinar Hawar Kimi Horendra Timung Sinar Arong Asar Horendra Timung Sinar Amikar Dilip Timung Sinar Volongkoma Ji Pen Sapsing Timung Sinar Chitong Ponsi Me Ardi Dojot Pen Chipi Pondo Bangso me long kachitong dun Timung Sinar ke do anatum pen chidon sar pen ningkan ke thoma pharman Horendra Timung Sinar aphan Timung Sinar Chingruma me ame pu Sapsing Timung aphan Kongchunbang Ronjit Timung Sinar aphan Rapchunbang Ramsing Timung Sinar aphan Pachithang Chunbang Lawrence Timung Singnar aphan Bidisarpu Joyram Timung Sinar aphan Bidisarpu lason si prek jamar pu chidon sar pen chepek pono Lapen labangso melong ason bidisori chethan chepari seroi padodera phi Timung Sinar Chingruma me kachetong arat amikar ke do anatum pen choran an isan cholin rapusi ke chengsi Timung Sinar Chingruma me misen me pen ingsam jin pen ke pachun pamie birta Timung Sinar Chingruma me phu Horendra Timung Sinar ahin pen birta nang pali Dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong Live Pini birta ke lapuan si kang ton paniklo karton तेरी मेरी गल्लाएं हो
होगी मशहूर, करना कभी तू मैनू नजरों से दूर। छुप छुप के मुझे देखा तू कर सारी सारी रात, जो अख लड़ जावे सारी रात नींद ना आवे, मैनू बड़ा तड़प, तेरे बिन नहीं लगता दिल मेरा ढोलरा, कि दिल विच तेरे यारा मैनू रहने दे हमसे, मैं छोड़ा ही घर बार मेरा, ओ मखना वे मखना, तू ही है संसार मेरा। Kardom Karbi Anglong. This is a C score and I am super excited to be performing live at the Karbi People's Hall, Tara Langso, Deepu on April 18th. I'd like to thank the Chief Executive Member of the Karbi Anglong Autonomous Council, Dr. Tuli Ram Ronghang, for inviting me. I'm thrilled to perform for you all, excited to see you all there, so don't